khalei church wui staff bing, kala Taluinaobing saikorali ningkashi tarākha phongshokda lei. Ilila hithāda atam samphang khangasak chiwui vang ningshi, nathumwui kaphaning yākha, chukmachuda khalei yākha makashungmirar sālala, thāda ina theikakhui, ramnaobingli zingkum kathar haokaphok eina ngasoda ramnaobingli share sākahaina. Shukhamnu haosa. Atang pastor na cham manglala Varivara zanglaga manglu, lilala Varivara zanglaga manglu, jiakha yaruibingna hithāda akui khanu kharingphā jidalei chi. Ila unghānglākra, iwui member bingli. Awui tui hi nganā kajiakha akha shokki kaji thai. Chieina ila machukchaklaga asiya Talui Ngarumlonglila ila unghāngsangrule, cham manglala Varivara zanglaga mang, lilala Varivara zanglaga li, kaji hila khamathā tui akhalāka da ila machukkhui, ramnaobingla chithāda machukda leilapai da khui. Ajakumva marān sāngai jina ila, kha marān sākashapwui pangshapla khikha machangma thālala arui ngathorva ila marān sāyangra. Ungshungni kha maungshungni khala iwui theikakhui. Atang pastor nava ningkhami tarākha mihaira Taluinaobingli. Ara marān ina kateokha hāngngai, ina chukmajalaga ajakum 2021 zingkum hiya Taluinaobingla kateokha ringphāmeiki kaji thāda thei. Khiwuivang khala jilaga ina sermon khangarān hila pailāk eina ngarānkhui jidala. Chieina aishiya kateokha ringphāmeilapai da chākkhui. Chieina ajakumva kateokha leiyāmeida ringphāmeida ringlapai kajiwui kachihān shitkasang leichaowa. Khipānakha mamanuthula. Chieina ara iwui laa ina sāngaimeithui kaja, ishāvāna ithum nganuida leilaga sāchitheikahai laa akha lei, chi sāsa. Choir na thānmiranu, 555, sinā lupā lanli Jishu kachangmei, kajipa hi sāsa. Shu seihā sāsa. 2020 zingkum ithum saikorali chingri kupsang sākahailaga, 2021 zingkum ithumli samphang khangasakwui vang Varivara nali ningshi. Ringvāki kaji mirin na machangla maringpaimana. Ot mangā khuiki kaji saikora Proho na machangla ithumna pangshap khikha maleimana da machukkhui phaningkhuida Talui Baptist Church na hithāda khalattawui morei hāngphat khavai, khalatta pokhui khavai program semkhami vang ningshi. Rāzangkahai ithum saikora Varivarali hāngphatda, ithum saikora kachichā khalattawui morei machukkhuida, kum hiya Varivara zangda ringda, ringkaphā mirin, ringkaphā ot mangā sāshap khavai, kasā Akhava Varivara ithum saikorali atam hi nana khangachonmilāklu. Ithumli nana matuimida, khalatta mirin ngacheikakhui mirin atam pung sāngasakmilu. Narao ina nawui tui hunnakha share sākida khalei hila Proho iwui male ning sāmathāmida, shichin kapai tui matuishokshap khavai Proho nana pangshap kasangmilu da ithumli ngatangkhamei kasā Akhava Varivara Jishu nawui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Ramnaobingli hāngngai, Talui Baptist Church na hithāda kum kachida haokaphoka kumli ithum fasting kasā kaji hi ithum thāda sārāshumma. Ramli mapamla, Ukhrul Imphalli pamda khaleibingla, iramwui program hi yangngaiakha, hithāda Taluinaobingli ngarumlaga Talui Baptist Church li mapamrumsālala, kachichāwui shimli, kasā shimkhurla tarākha leipapamma. Ajala, Ukhrulli, iva Ukhrulwui eina kachang sāhaoda, aja ngathor Ukhrulwui eina kachangna. Ithumli hithāda ngarumlaga, laa sāngarumlaga, pamngarumlaga, seihā sākhangarum kaji hi makhuirarsālala, kachāna pamda khaleili seihā kasā, fasting sālaga seihā kasā kaji hi, mai shimkhur katongkhanava maningsālapai, kha ithumli ngarumda lei kaji hi ramnaobing saikorali hāngkhangaina. Kumthar samkaphang eina ngasoda machukkhui phaningkhuida ashiya Varivara mazangakha maringpai phungmana. Kaji hi machukkakhuina. Hi mamachukkhuikha theme sāda Year with Christ, Varivara zanglaga kharinga zingkum kaji hi mamachukshokpaimana. Kha ash Talula individual avavula machuklaga, Talu hila, Talui hila Varivara mazangla ringhaiakha ot mangā makhuipai phungmara, kala mirin khakhalat maleiphungmara kajiwui vang, aja Talui Baptist Church na fasting program sālaga ithumli Year with Christ kaji hi zingkum hiwui ot mangā khuiki kajili, hiwui eina shokhailala, kazā ot mangā khuisālala, hili pheisinlaga, Varivara zanglaga khor, Varivara zanglaga ringra, Varivara zanglaga ot mangā khuira da pheisinlaga, ngatei ngateida ot mangā khuithuihaisālala, hithāda ringkhavai kaji hi aja kumwui theme sāda kapikahaina. Kaikhava saklāk eina khuida leilapai, kaikhava hi theme hi wuk machuklaga ringlapai, kaikhava pailāk eina, lai, thāda rāchili napkhaida, da machuklaga, hili ngaheolaga makharing mila ngasāsālapai. Kha yangsei. Yangyangsei, na avāva sāda khaleibing, naongarā sāda khaleibing, nawui naongarābing chi hili ngaheolaga kharang nao, hili ngaheolaga ajakum ringvākahai naongarā eina, mangaheola ringvākahai. Hili ngacheelaga ringvākahai naongarā eina, mangacheela ringvākahai naongarā chi kateokha khangatei makhuirāni khala kajipa chi avāvabingnala yangpailapai da khui. Naongarābingnala avāvabingli yangpai. Naongarābingna avāvabingli mahāngmachinpaimana, mahāngchitheipaimana kajila maleimana. Iwui ishāva ishāvā, avana hithāda, avana theme hili ngacheelaga ringakha, a kateokha ngacheisangkhamei, ringphākhamei mirin ringlapai da khui. Avāvana kateokha ringphākhamei mirin ringlapai. Hili pheisinlaga maringthurakha, chipa china, chipava china, o chipa china, kateokha ngachankhamei mirin samphanglapai da iya shānkhui. Khiwuivang khala jilaga kharinga tuina. Kharinga tuina, hi kharinga tui ngasāhaoda, ithumli ringkhuikhavai vang, ithumli thikahai chi ringkhuikhavai vang, hithāda kapisangmida, ithumli, cho, hi ngayo yanglaga, hipa hi kateokha khanao, kha khanao mo. Hipa achangkhava hi ngayo yanglo, laga hi pālaga ringlo jao, kha hipa kateokha khanao kada, chipa paimeikap chi, tuiyār khani kathum pa chi, ngayo yanglaga ringlo jao da chithāda pa, ithumli kapishokmina. Kachangkhat, hili pheisinlaga ringkahai atam tharan ithum ringkaphā mirin zingkum ngasāra da ina ramnaobing saikorali hāngngai. Ringsa, Khrista zanglaga kharing zingkum ngasālāksa kaji hi ramnaobingli hāngngai. Kha kathāda ringusi, hipa hina kasakpana wo. Kathāda ringusi, ithumna makhao hao, Jishuna thar hao, jihaoda khamakhao eina katharva maokthuirumpai phungla. Question pava china. Ithumna makhao tot hao, morei kaphunga mikumo ngasāhao, Jishupana thar chāri, moreila khikha maleima. Ngasunshilāk, ngarumshilāk kajina wo. Kha Jishuva leikashiya Varivarana. Jishuva leikashiya Jishu lāka. Manghaokida khalei mibingli phākakhuiya Varivarana. Mangarumpaimada leida khalei chili ngarumkhavai semkhamiya Varivara chi Jishu lāka. Kha mikumona chi matheimada yamkazat. Mikumona nawui limitation ka, makashungrarmada nawui kaphaning chi suitāhaokada nana ngateida zatthuikahai chi leipapama. Kha mikumo eina Varivara hiya, Varivarana phākhuida ithumli ngarumkhangasakna. Kha mikumowui moreipa hina ithumli, moreipa hina, Bible li kahāng thāda, hey, moreili makapikpaimana kho, thangkha mathangkha nawui moreina nali akuili kok jimira kho chithāda. Hi mangathumpaimada, ithum khalatta, ithumna ning teokhuilaga, yamkazat shimkhur, yamkazat mi, ong, ngateithuikahai, mi tarākhala leipapam kajina. Kha ajakumva, hey, ngarumsa jihaoda ithum ngarumkhavai sāsa kajina. Kha ara kathāda ngarumra khala jilaga, ina point khani eina ngarānhaida lei. Kathāda ngarumra khala jilaga, rimeikapta ngarumphunghaosa jihaiakha, Khrista zanglaga i ringphungra jihaiakha, nawui morei hāngphatphungra. Iwui morei hāngphatphungra. Morei mahāngphatphungakha ngarumsālapai. Kha khangarum chi mapung maphārnāmara jina. Kha nana kaphaning yākha makashungrarmana kaji. Makashungrarmara kajina. Khiwuivang khala jilaga, ina athang hāngngaira. Varivara hiya kathara Varivara de. Mikumo hiya khamakhaowa Varivara, mikumo hiya khamakhaowa mikumona da. Chieina nawuili vāzangra jiakha, na matharthura kha zangshi jila. Khamakhao eina kathara maokthuirumpai phungla. Mikumo eina example sāda simukshim chili, iram tui thāla seiphai chili, nali che, che phazāsei da, chithāda shaikaphā hāngmilala na chāpairula jida langnamshaida saklāka. China wo, mikumo eina Varivarawui khangatei chi. Nawui morei mahāngphatthura jiakha, Varivarana nawuili ungzangki kaji, na ningrumki kaji saklāka. Khakhaneli, ye, teokha pangaida. Khakhaneli, Varivarana kaso kahai kajipa chi khamayonpa masāla, otsak eina sākashoka mi avuvu ngasāphungra kajina. Mayonthuihai, mayonthuihai chi. Fasting la khamayonna. Christmas la khamayon. Sunday kakāla khamayon. Mayonthuihai, mayonthuihai chi. Kha lairik kathembing, theologian kathembingna hāngva khikhala jilaga, Vareshi hiya mamayonpaimana da hāng. Hiya kharingana. Ringkaphungra, chuisangra, haksangra kajina. Khamayon, Christmas mayon, Sunday mayon, fasting khamayon thāda, hithāda mayonlaga kha kasangla makasang, reikakāla mareikāla khamayonwui mong eina kazatpa chili khangpa maningla. Varivarana Bible li kapā atam tharan, kaso kahai tarākha leipapama, mikumoli, Vareshibingli. Chi khamayonpa maningla, otsak eina sāshap khavai, otsak eina sālaga ringshap khavai. Chi khani chi sāakha, mai point tarākha leisālapai. Kha chi khani chi sāakha, Varivarana ithumli ajakum, zingkum kathar, year with Christ, Khrista kachanglaga kharinga zingkum ngasālapai. Chi maningthurakha moreipa athum tithailaga Varivarali ngarumra da vālala ngarumshiki kaji thai. Ngarumshiki kaji thai. Khiwuivang khala jiakha nawui moreipa china Varivarali ngarumshi kaji kho. Varivarana mangarumkhangaipa maningla, nawui moreipa china Varivarali ngarumshi. Nawui moreipa china Varivarana jihaowa kajina. Chieina, kala nana Varivarana cho, i okathuili tiyar san thāda maokthuichingmara, i zathaoki kho Manglā Kathara haimira, hi sālu da kaso kahaipa chi, otsak eina masāshokthurakha ngakumshilapai, ngarumshilapai. Preikhar kasāla, preikhar kasābingla chithāda thei, preikhar kasābingna mathāmeida theilapai. Leishida leilakhava pailākdala. Leishida leilakhava pailāka. Ungshunghailaga chiwui khanganurva ha. Chot kajidala chiwui adjustment kakhuipava. Ana shaingai nana mashaingaima, ana sāngai nana masāngaima, nana vāngai ana mavāngaima, chiwui adjust sāpammi aruilaga sāngasā, arui zingkum tharāda phangā makushuka zanglapai, leishida leila zingkum akhali leishihai ungshunglaga shakzā kapai haola. Kha chiwui adjust kasāpava rida ngalākhuikahaibingla aruili adjust masākakup leisāra. Iwui theikhuili, sākatheibingna sākuppai, masākatheibing aruili adjust. China. Chithāi kajina. Nan Varivara eina mikumo ngashiki kaji hi ithumli chithāda rai kajina. Ina iwui thei thāda ramnaobingna hāngngaipana. Ara ina khararchan akha hānga. Sāsālapai khararchan hi Covid wui atamli, Covid wui atam sāhao jihaoda hi khararchan hi Covid wuili paisālaga WhatsApp li chihokhami khararchan lāka. Thālala iwui vangva hi thāda ina chukmajalaga i hi pāthang, ina hi chukmaja iwui ningli tipsangkahai khararchan akhana. Hi iwui vangva mathānai. Kathākhala jilaga, apam akha thāda UK li 89 years kākahaiya khararnao akha Covid na kazāhaida, a hi marda kazāhaokada, shimkhurna khuilaga ali hospital li vāsanga. Hospital chiwui einala a hi khangachā ward li mapampaithukada ICU li vāzanga. ICU li vāzanglaga ara ali ngahāhālaga ara zimiksho khani kathum thangli jihaosa. Zimiksho khani kathum thangli kuphao. Awui khararchan, awui kazāt chi raihaowa jina. Raikahai atam tharan ara awui khangachā hospital li vālaga, raihaira, na shokpaira jiakha, discharge sāhaora jiakha, bill va semmidala. Nawui aruiwuina hiyākha, o hina glucose wuina hiyākha, o hina hiyākha, hina hiyākha da semmiser kahaiwui thili ali doctor bing nurse zanglaga khuishokmi. Kasārapa china khuiya, bill va chi khuilaga kapā atam tharan, ana pālaga, ara ICU li pamhaokada oxygen va chi shichinhaowa. Oxygen va chi shichinhaokada, ara ana oxygen wui bill va chi pākakhui eina, awui mikli chāra tāi da hāng. Chāra tāhaowa ji. Chieina doctor nurse bingna ara kasārnaola ngasāhao jihaoda a hi thāda pheisā makhaleiwui vang da leira da chukmachuda leilapai. Chieina doctor akhana, na khiwui vang chapkhala, pheisā makhaleiwui vang ka khiwui vang khala da ngahāna ji. Chieina kasārapa china, ina iwui mikli chāra tāda khalei hi, i pheisā makhaleiwui vang maninglākmana. Bill wui hiya ina arui ngalāngda shānkhaora. Kha ina iwui mikli chāra tāda khaleiva khikhala jilaga, 89 years Varivarana mida khalei masi, khaksui, khikha charge masāla ina ringhaira. I hi matheisāmana. Aja rāthei. Chiwui vang ara ina khikhala jilaga, ina Varivarali hiyākha leiman changlimu. Ina kathum thang ICU li oxygen singlaga, pamlaga, khaleiwui charge va hiyākha shok. 89 years ina Varivarana khalem eina mida khalei charge khikhala makhuila, ina hithāda ringvāda khalei. Ina khikha mamachuk, aja ina hospital li rālaga, chi rāmachuk kakhuiwui vang, i phaningkhui kakhui atam samkaphangwui vang, yokda phaningkhui haokada, i ningai malaga, iwui mikli chāra katāna kaji hi, kasārapa china doctor bingli chithāda hānga. Aja ithumla chidala ringda leilakha, aja pheipan makang pangda leilakha ngasāhaokada, Varivarana nali khi sāmi, nashi shimkhurli khi sāmi, individual eina DR Sanili khi sāmi, o ali khi sāmi, ithum mamachukkhuirar kajidala. Mamachukkhuirarmana. Okathui otli hilāka, i sākhuilākra, ina sāshaplākra, ina sākuplākra da kungkung sāzatda kajidala. Anao lamshongva, kachot kachāng kharā atam tharanva, na machukkhuidala. Kasārapa chi machukkhuidala, kha kateokhava khuihaola, ava 89 years kākahaina da chi. Kha kateokha khuihao, kha thālala sāpai, hina ina hāngngai pava, ithumla chithāi. Ithumla kathākhala jilaga, ithumli zingkum shirin, 2020, okathui mi kayā thithāhaira, takapai maningla thithākahaina, Taluli thingasakla, kazāt chieina. Varivarana yangmilāka. Varivarana ngachonmilāka. Nashi shimkhurli kachāngasakla, makachāngasakmana. Khangatei apamli yanglu, kazāhaida, naongarā, avāva kazāhaida, naongarāna vāsamphangngaileila hospital lila mavāpai. Naongarā kazāhaida, avāvana samphangngaileila mavāpai. Mansion li hithāda chanmihailaga, achak theingaroklaga, chāra sor sor tāngarokda khalei. Iramli shokla, mashokmana. Ithumli Varivarana leishi jila. Kha ithumna Varivarali sāmikahai, Varivarana ngākmikahai chi, malaihailaga zatthuikahaidala. Malaihailaga ot sāthuihaidala. Malaihailaga nawui thangmet, iwui thangmet eina chukmajalaga sākhangai sālaga vāthuikahaina. Kha ina hāngkhangai pava, ajakumva mathāsa. Chiwui vang eina, hithāda maokthuipaimana da athang ithumwui khayāshipai pastor na hāngngai. Hithāda maokthuipaimana, khangachei kateokhava khuirāphungra jihaokada, zingkum haokaphok, 2021 zingkum haokaphok eina ngasoda, fasting khuikara. Fasting khuikara, fasting wui ningrinpana, Varivara zanglaga ithum zingkum 2021 hi ringvāphungra kajiwui ningrin eina ithum fasting sāra. Fasting kasā hi, hili rāpamla seihā rākasāwui kakhalatpava. Na ning ngateikhuilu, i ning ngateikhuilu, shimkhur chi ngateikhuilu, church chi ngateikhuilu, ram chi ngateikhuilaga ithum khalatta, ithum khokkha yangkasālaga, ringrum panrumkhavai Varivara zangda khokkha yangkasālaga, khayuiya mirin zingkum ngasākhavaiwui vang church na aja hithāda ithumli rungkhamina kajipa hi hāngngai. Morei mahāngphatla, nawui morei mahāngphatla, Varivarali ngakumki kaji hi, Varivarali ngarumki kaji hi saklāka kajipa chi hāngngai. Mikumo morei leisera, ashi shimkhur morei maleimana kaji maleilākmana. Morei ngavāsera. Kha Varivarali ning khangatei. Ning khangatei jiakha, chilila tarākha zang ko, Bible thāda katambing matheilapai. Makatambing Bible kapābingla theilapai. Ning khangatei hila, iramvakwui ning khangatei eina Bible wui ning khangatei, teokhangateikida sai iwui kaphaning hānghaoga ramnaobingli. Ning ngateilu jiakha yaruina theiakha, yonhaira da ning khangateipa chiva ngatei kharekna da iva hāngra. Kha na khalatta mi khipānakha matheisālala Varivara eina namang katheina da, chili ning khangateipa chi kachangkhat, ning khangateipa chi chili kahāngna. Khalipana mi theira jiakha, hai, na khiwuivangli da jiakha, yonhaira cho. Chi punishment chi escape sākhavai ning khangateina da. Kha khalipa china mapuna matheilala, ili haira da Varivarāwui mangāli ning khangateipa chi, pa china kachangkhat ning khangatei kaji chi Bible li kachangpa ning khangatei chi, chili kahāngna. Ning khangatei chi, arui ina ning khangatei, morei hi hāngphatda ning ngatei phungra kajipa chi, chili kahāngpana. Theilaga ning khangateipali kahāngpa maningla, na khalatta machukkhuila, nana sākahai makathei tarākha leisālapai, nana sākahai ina katheila leisāpai, ina kasā nana katheila leisālapai. Kha ina hāngda khaleipava, ning khangatei chi, chipa chili kahāngpa maningla, Varivarāna ni kathuka apamli, car li pamlaga ning khangatei kajipa chili kahāngna. Chi mangatei thuraka, zingkum hila, achākum hithāda, kharekum hithāda, mamachā eina thāda ringvālapai, khiwuivang, Varivarā hiya kathara Varivarāna, moreili ning khangachei Varivarāna, sākashiya Varivarā lāka. Morei masālu jihaoda, tharlu jihaoda, ava sāshilāka Varivarā hiya. Chieina, zingkum hi khor Varivarāli ngarumda ringvārumsa jihaiakha morei hāngphatda ning khangatei atam khuiphungra ithum. Mi kachungkhawui mangāli ning mangatei sālala, na shim khaung atam tharan, i shim khaung atam tharan, khalatta Varivarāli kuktike jilala, nganingke jilala, pike jilala, Varivarāli khararchan sālaga, Varivarāna ni ning ngatei kakhuipa chi darkar sai. Chithāhairakha, na zingkum hi ngarumda, i ngarumda vāpaira, ngarumda Khristali ringrum vāpaira, chithākha ot mangā ungshungra, khayuiya mirin samphangra, ringkaphā mirin samphangra, maikhayā mirin samphangra kaji hāngngai. Ara ina Joshua chapter 7 chi pāga. Joshua chapter 7. Chapter 7 li khi hāngkhala jilaga, achān kaho mipā hina, lisharkho, khuisharkho da kasokhai hi khuikahai dala. Achān kaho mipā hina, Varivarāna ot hiya khuisharkho da, Bible li sharkho chi tarākha chang, kha hili khararchan mathu, hi masingpaimakho, ot hi makhuipaimakho, hi khuisharkho, Israelnaobingna mashichinpaimakho kaji thāda, khuisharkho kajipa hi, achānpa hina, achān kaho mipā hina, khipāna theirukhala, i eina Varivarā mangda da, ana ngathumthuikahaina. Ngathumthuihao, ot yangkashibingwui eina, mi khangateiwui ot chi ana likhuihao. Ara likhuihaokida, awui morei chi hithāda consequence hi hithāda tai. Ara, kathāda pārukhala, A, I jiru, kathārukhala, apam kaho, Ai apam kaho hi, Joshuana thānlaga raimi, vāsangoki jina ara. Kha achān hina ot lihairasai. Ara Joshuana jo, Ai kaho apam chi vāyanglu. Mi kayākha lei, sipai kayākha lei, rammi kashok kachang chi kathāda lei, ithum rai kasāli, ithumna rai vāsāki jihaokida, kathāmeida sārukhala da, vāruyanglu da, vāruyangngasaka, raimibing chili. Chi 5, verse 5, Joshua chapter 7, verse 5, 6 chi pātākha, jo vāruyanglu da Joshuana kasoi. Raimi vāi. Raimi chi vāyanglaga mila kateoda pamsāhao. Jihaokida athumwui kaphaningna, ai, hanunglaga ara Joshuali hanunglaga, Ojā, ithumna pailāk eina yuira vai. Sipaila mavāngkānsa, mavākupsa, thingkhani thingkathum, hi shapra, chotvai, ngalāngman shimānvai, da unghānga Joshuali. Chieina ara Joshuana athumwui tui chi khiwuivang khala jilaga akhalatta mavāpaithuda awui mi kachihonda. Chieina ara Joshuana athumwui tui chi khuisanglaga Joshuana sipai 3000 chihovai. Thingkhani thingkathum jihaoda 3000 chihovai. Chihovālaga ara rai vāsai. Ai kaho Ainaobingli vāsai. Ara pailāk eina yuira da chungmeida sāda. Khiwuivang mila teohao. Joshuawui raimina chungmeihao, pangmeihao, apam chila teolākhao, kashok kachang yangsārailaga khaungda, ru yangsārailaga khaungda, chieina pailāk eina yuira, sipaila mavāngkānsa. Thāda thingkhani thingkathum vāhaiakha shaphaira, ngalāng shimānvai jihaoda vāi. Vā kaji eina teomeikap kaja miyur mibing china Joshuawui mibingli marmihao. Yamhaoda. Yamhao. Chieina ara Joshua hi mikumo ithum thāda khalei mikumo sāhaoda a phap matāthu. A chothao. Chothaokida hiva masāpaimara da awui ararbing phākhuilaga akhalatta pura ngavailaga Varivarali seihā sāi. Joshuana khiwuivang mayuimakhala kaji matheirarmana. Ala Varivara maningthula. Kha Israelnaobing rai chi mayuirarmana. Yuiphalungki kajiya apamna, mina, kha mayuirarmana. Chieina ara Joshuana, awui phonna khuishokhaila purang vailaga Varivarali seihā sāi. Varivarana hāng, khiwuivang eina hithāda khorumpamkhala? Ngakarthuilu Joshua, da rāhāng. Joshuali, ngakarthuilu, hānglu Israelnaobingli, akhamawui vang kashungmeida ringkhavai, akhamawui vang Varivarana ngasomilaga ringkhavai, hānglu, vāhānglu da Joshuali Varivarana hānga. Joshuana shangshang khararbingli ngathingserlaga ara hithāda tākahaina. Chieina ara verse 11 li, ngakarthuilu mibing, akhamawui vang tharmatheng khavai hānglu, kaja Israelwui Proho Varena hithāda kahāngna. He Israel, nathumwui ngachaili khuikashar ot chi, ot leili, ot chi nathumwui eina makhuishokranglakha, yangkashebingli mayuilākmara. Hi hānglu jina Israelnaobingli, Joshuali, Varivarana na hi hāngphungra da. Ngakarthuilu, li khuikahai khuikashara ot chi nathumli leihaira. Hi mahortāranglakha eina kalikha yangkashebingli mayuirarlākmara kajina. Arui ngathor ina hāngda khalei pava hina. Nawui morei chi, iwui morei chi, Varivarali hāngphatlaga, manothāranglakha eina kalikha Varivarana ithumli ngarumshira, nali ringrumshira kaji hāngngai. Israelnaobing chi, chithāi. Achān kahonnali thuihaowa, awui mangā eina khayui masamphangmana, Varivarana Joshuali hānga, ngakarthuida hānglu, akhamawui vang tharmathengmeida ringkhavai vang, ngakarthuida hānglu. Kalikha ot chi, li khuikahai ot chi, nathumwui eina mahortāranglakha eina, nathum khayui mirin masamphanglākmara kaji hi, lākmara kaji hi, Varivarana hithāda ngashita. Israelnaobing chila ithumna, ithum thāda okthui mina. Varivara hi sāshilāk kahai Varivara ngasāhaokada, ina hāngngai pava ramnaobingli. Cho, zingkum 2021 zingkum samphangva ringphālāka. Kha Varivarali ngarumlaga, Varivarali ringrumlaga ringsa jihaokada, nawui iwui morei hāngkaphat hi darkar sāphunghaira ko kaji hi hāngngai. Morei mahāngphatla, ning khangatei mirin makhuikala, Varivarali nana ngarumsālala, na ringphā masamphangmara, nawui ot mangā success masāmara, khayui mirin masamphangmara, maikhayā mirin masamphangmara, kaji hi ramnaobing saikorali ina chi hāngngaina. Ara, achānli Joshuana theihaowa. Theihaokada, chiwui thili Joshuana achānli hānga, inao Israelwui Proho Vareli tekmatei ngasaklu. Ara nana khi sāhaokhala kaji ili hānglu. Chieina verse 20 li. Chieina achāna ngahānkai, kachangkhat Israelwui Proho Varewui mangāli i morei sāhaira. Ina khuikahai ot chi hina, da rāmisanghaoda ji. Rāmisanghaowa. Pā tāyanglu nathum. Chi pā tālu. Thāda pā, aramo ungpāyanglu. Pā tā, achānla mangathumpaithula. Akhalatta kachot theihaola. Akhalatta awui vang eina Israelna ahupvu chothaira, mi thisanghaira, kaji theihaola. Chieina mangathumpaida Joshuana, inao, ili hānglu kaji atam tharan, Varivarawui ming singlaga, Israelwui Varivarawui mangāli i morei sāhaira. Ina khuida khalei ot chi hina, morei chi hina, da hāngphathaoda lei ji. Hāngphathaoda. Mahāngphatsi chi chotvāshungki jina. Kha hāngphathaowa, achānla. Hāngkaphat kajipa hi ithumla sāsi kajimana. Ngathumkahai pa chi masāsiwa. Mikumonava matheisālapai. Varivarava theihaowa. Chieina hāngkaphat kajipa hi darkar sāi. Zingkum hi Varivarali ringrumra jiakha hāngkaphat hi darkar sāphunghaira jina. Achānla mahāngphatthura kha iwui miyur hi i khalatta changla, i changlaga chotvāshungphunghaora da akhalatta khipāna hāngphatngai kachangra khala mikumona dala. Kha vaishida leira, khayakta leira, kha akhalatta Joshua mangāli, na, ina li khui ot chi hina da Varivarawui mangāli, Joshua miktāli hithāda haimi. Chieina ara ana ning ngatei khaleoda kathā, chapter 8 chi pākāyanglu, yuiluihaodala. Varivarana Yuingasakluihaodala, ainaobingwui apam chi Israelnaobingna kāyuihaodala. China wo, khayui kajipa chi chili lei kajina. Khayui kajipa chi, khayui mirin chi samphangsa kajina, Varivarali ringrumlaga khayui masamphangthura kha, Varivarali ringrumlaga chuikasang masamphangthura kha, ringrummi kakhalat maleithula. Chieina ringrumphalungra jiakha khayui mirinla samphangphalungra, ringrumphalungra jiakha ngacheikasang mirinla, ringkaphā mirinla samphangra kajina. Chieina ringkaphā mirin, khayui mirin chi kali leikhala jiakha ning khangateili leiwo kajina, Vareshibing vangva. Ning mangateithura kha saklāka. Ning mangateithura kha saklāka Vareshi vangva. Chieina ning khangatei kajipa chi darkar sāi. Honda achānva Joshua zanglaga ning khangateina da, naliva ning ngateilu jiakha khipākha zangki kaji maningla, Varivara eina na khalatta nang ngateikhuilu, na ning ngayeikhuilu kajina da, na ning ngayeikhuilu kajina da. Na ning ngayeikhuihailaga, Varivara hosanglaga, ringrumhaosa, ringrumhaolu kajina wo ithum. Chieina, chi mazangthura kha ithum kachot kachāng samphangra kajipa chi ramnaobingli chi hāngkhangaina. Khakhaneli, morei hāngkaphat, machukkhui phaningkhuida nawui khalattawui thuikahai atam zingkumbingwui mirin nana sākahai, na preivali sākahairanu, na khararli sā, na naongarāli nana sākahairanu, nawui khongnainaobingli, or church elder bingli, church li, Varivarali sākahai saikora na machukkhuilaga na ning khangatei khuikahaiakha, khuikāda leiakha, ajakumva na Varivarali ringrumra. Varivarana nani ngarumda ot sārumpaira. Lei sārumpaira. Lei mapung maphārmara. Ringkhangarum chi mapung maphārmara. Preikhar khani ning machāla ringrumkha mapung phārla? Phārshilāka wo. Ot mangā makhuipaimana jidala. Anaongarāla kapā thao. Khiva, avana na, o, lungpam tāra kho ji, ashāvana, ai, na shumei kāra kho, kuipā phungki thaola naongarāla. Kha preikhar char chup, rup, rip sāi kho, naongarāla rip. Ning akha eina zatki jidala. Tākam eina, Varivarana nanila ning akha eina zatkhavai kajipa hi na ning khangatei khuikāra. Khakhaneli, Bible kapā atam tharan, Varivarana mikumoli sālu, sālu, hi sāra kho, hi sāra kho da, ithumli tarākha hāngngaida lei. Ten Commandment. Chila tarākha zangda lei. Kānshoklagala zangda lei. Mayonkhavaiwui vang kahāng maningmana chi. Otsak eina sāshokkhavaiwui vang kahāngna. Kha ithum kasāngkhare mayonthuihai, mayonthuihai chi. Kha Bible kapā atam tharan chi mayonkhavaiwui vang maningmana. Otsak eina sākhavaiwui vang ithumli kapimikahaina. Chieina, Varivarali zingkum hi 2021 zingkum kathar samkaphang eina ngasoda, Varivarali ngarumlaga ringra jihairakha, Varivarana sālu kaji ithum kasokahai chi otsak eina sāshokphungra. Thuikahai zingkum 2020 li otsak eina masāmada leisālapai, 19 li masārarla leisālapai, kha 2020 hiya church zangda, individual zangda, cho, Varivara zanglaga ringlu kho jihairakha, ithum otsak eina sāshokkhavai hotnāphungki jidai. Kala ithum sākhavai Varivarali, sāshapkhavai Varivarali pangshap pokhuilaga sāsa kaji hi hāngngai. Hāngngai. Mikumo khipānakha Varivarana ngashitmikahai, Varivarana Ten Commandment da mikahai tharā chi mayonkashap khipākhava maleisālapai. Mikumo Varivarawui mangāli morei sāsera. Varivarawui mangāli moreina pemkahaiya mikumo sera. Kha ning ngateikakhui, ning ngateikakhui, ning ngateikhui mamānda, otsak eina sāmamānda kharinga kaji chipa chiva sāshapserlapai kajina. Sāshapserlapai kajina. Chiwuivang eina Varivarana kasokahai chi ithumli tarākha, apam tarākhali kasokahai leipapama. Kha ina particular sālāk eina Matthew chapter 22 verse 37 li kapā atam tharan, na khalatta leikashi thāda nawui khongnainaobingli leishilu. Varivarali leishilu. Khamashung khangarong ning, ningla yangla tongtingda Varivarali leishilu da Matthew chapter 22 verse 37 li chithāda hāngngaida lei. Kha chi matāranglakha ina ithumli ngashitmikahai tarākha lei. Kha ithumna mayonthuikahai tarākha leipapama. Kha ithumnala makasāla tarākha leipapama. Hi ithum sāshapkhavai, otsak eina ithum sāshokshapkhavai, otsak eina sālaga ringshapkhavai ithum hotnāsa, chithāhairakha zingkum hi ringkaphā zingkum ngasāra kaji hi hāngngai. Ina Khalatlui chapter 5 wui chili Ten Commandment chi chili zangwa. Khalatlui chapter 5. I maningla kateili Varena da phaningshāra, phaningkahai mila leipapama. Leimamangli Proho Varewui ming singpapha shāra. Varewui Varewui ming singshāra. Leimamangli kajina. Sabbath zimiksholi kaphā sāda pamkhuilu, mayonkhuilu. Sabbath hi Sunday ungda ithum vāma. Khamathā sāda mayonkhuilu. Ringkaphā khamathāna eina mayonkhuilu. Chila hāngngai. Chila hāngngaida lei. Nava navāli khayāshilu. Mi shaothat shāra, phophā shāra, li shāra, ngaso kapamli shatkharar shāra, khongnainaobingwui shim kahao shāra. Hi ithumli ngashitmi kahai sirli hi, kha ithumna mayonthui otsakva masāthu, kha otsak eina sāshapka, kha arui ina thāda samlāk eina hāngngai pava. Nava navāli khayāshilu, mashithu. Ngasotnaobingli shatkharar shāra kho, chilala ithum chi sāpapam hao. Khongnainaobingwui shim kahao shāra kho, kahao hao. Varivarawui aming masingpaphalu, singpapha hao. Varivara maningla khangateili makhorumlu, khorumthui hao. Kajipa hi ithumli toilāk eina Varivara shokda leida lei. Hi Varivarana kaso kahaida, nawui naoli na lungpamdalu jila matāsāsi jina ha. Marmiki jidala, otsak eina masātharra kha. Kha Varivarana ithumli hithāda ngashithaida lei jina wo. Kha ithumna makasāva tarākha leipapam jidala. Kathālala Varivarava leishi. Kha ithum mataimeida sāshap khavai kajipa hi ina ramnaobingli hāngngai. Hi Varivarana ithumli ngashit kahai. Hi ngashitmi kahaina. Khiwuivang eina ithumli hi ngashitmi kahai, mihao khala jilaga, ithum eina Varivara ngashikpaimei khavai. Kala na eina mikumo chi ringpai khavai vang Varivarana ngashik kahaida hi. 1 to 4, 1 to 3. Varivara eina mikumo. Chieina 4 to 10 hi, mikumo eina mikumo ngashikpai khavai vang da Ten Commandment khaimi kahaina da. China wo hi ithumli hi sālu da ngashit kahaida lei. Chieina Matthew chapter 22 verse 37 lila kahāng. Varivarali ningyāng tongtingda ningla yangla wuklungla changlaga leishilu. Na khalatta leikashi thāda, nava leishi papam haolu na khalatta. Na khalatta leikashi thāda, khongnainaolila leishilu, maleishirarma. Ningla yangla tongtingda Varivarali leishilu, ningmang leishi, wuklung machangla. Kaji hi ithumli shokchar jidala chi. Chieina ara, chi leilakha eina tangdava, na eina Varivara ringrumki kaji hi, ot ngarumki kaji, sakrumki kaji hi, sakkahaina chi. Chieina chi khuishok haiakha, leishi haiakha, chi sāda leiakha, sākhavai sālaga ithum sāda leiakha, Varivara eina na ringrumpaira kajina wo. Kala zingkum kathar samkaphang eina ngasoda Varivarali na ngarumda ringpaira kajipa hi ina chi hāngkhangaina wo. Ara ina khararchan, ina akha hāngki. Bodyguard from Beijing, Jet Li na khangareo. Ai iwui vangva film yanglu ji, i chi yangthuihai, yangthuihai ji. Ili chi yangngailāka, iwui vang mathālāka. Jet Li li appoint sākahaina da. Shāngmeikap kaja shimkhur akhawui ngalāva chili na hi mayonlu kajina. A khalattala mamayonrarmara kajiva thei wo, kha otsak eina na khalatta practically zanglaga ngalāva hili na kula kashi kha hapno kha nang kachot mashok ngasakpailākma kho da Jet Li li haimihailaga shimkhurva zatkahaina. Ngalāva chili Jet Li li haimikahaina. Na mayonpamki kaji kho. Attack rālala nana ngākmira, kazat rālala nana ngahāra, khikhikha okathuiwui calamities rālala nana ngākmiphungra kho da Jet Li li hānghaikahaina da. Thākha Jet Li chi chi mayonkup sālāk jidala mamayonkuprarmana ala. Makharar tarākha leipapam. Ala chiva mayon sākhaola, mikumo sāhaoda, peidava mamayonmirarthula. 100% ni 100 va masamphangrarthula. Kha ana mayonni kajina va, ngalāva chili. Ana yangkashebing rālala ana ngākmi, makapā makhayā rālala ana ngākmi, sir, okathuiwui calamities khikhikha kachot kachāng rālala ana ngākmi, sir laga akup kahai atam tharanva, katkhi hāngkhala chi, well done. Mathālāk eina sāi da. Ali Rome khuikazat chakla Rome sangmilaga ringphālāk eina aram unghaodala. Ithumla china, ina khararchan chi hāngngaipā i china. Ithumlila joda haimida khaleina. Na hi mayonki kaji kho, na hi otsak eina sālaga ringki kaji kho da ithumli Bible li kapisangmi kahaina. Mai, ina machuklaga Varivarali masamphangmada kajina da, samphangsi jiakha Varivarala iwui kaphaning da phaningda leilapai da khui. Mikumo hi, kasāva 100% wui ngachaili 100% va masārarlapai da, Varivarala machukda leilapai da khui. Kha ithumli makapisangmithumu. Kha samphangakha hāngpai jina, kha masamphangrarthula. Ash, mikumola masārar sālapai da machuklapai. Kha chetlila, chithāda, ala mamayonrarmara kaji ala mikumona da, ala chi phaningi jila. Kha kashanga pa china, hina nawui vangna, otsak eina sālaga na, otsak eina practical zanglaga nana mayonmihaolu ji. Varivarana ithumla marar sālapai, kha Varivarana hi otsak eina sālaga ringlu da ithumli haimi kahaina. Haimi kahaina. Haimihaokida ithum khipāna sā, khipāna masā, kajipa chi Varivarana na i katheina. China, kha ina rāda khaleibingli hāngngai panava, ithum masāsākha ithum sāshap khavai. Otsak eina masem, otsak eina sālaga maringthurakha ithum ringshap khavai ithum achukumwui theme li paisālaga ithum hi sākhavai, sāshap khavai, sāsa kaji hāngngai. Hi sāhairakha Varivarana na i ngarumki, ngarumlaga okthuirumki kaji hi paimeira, ringphāmeira, kashungmeira kaji hi chiwui vang eina chi hāngngaina. Kha masākhararla leipapammi, mikumona da, masākhararla leipa, lishar kho vālihai. Leimamangli Varivarawui aming singshar kho vāsinghai, kha ning khangatei pa chi leipapamra. Ning khangatei, ina athang ning khangatei tarā, ning khangatei hi Bible kapā atam tharan apong tarākhana wo. Theilaga ning khangatei akha, matheila ning khangatei akha. Chieina ara hiwui ning khangatei panu ini hili ning khangatei, ning khangatei da hāngda khalei pava khikhala jilaga, ning ngateihairaka chiva masāluipaimana. Ai, i cham mamangluike da, akham, ashamang ya ning ungteikhui, laga hapta akha leila vāmangluihai. Chi ning khangatei maningna wo da hāngi Bible na. Ning khangatei pava cho, i cham mamangluimara kho, jiakha chup hortāhai. Kha task va ngareosā. Mikumona da akhali hortāshilākdala. Task va ngareosā. Cho, ara i task mangareoluimara kho da haihailaga khani chi hortāhaira dala chi, chamkhamang task. Ara i maliluimara kho da mathang mathang horkatā pawui ning khangatei pa chili kahāngna ina. Ningkhami khami pa hili. Ara ningkhami pa hi mikumo khipānakha masārarmana. Masāshapmana. Kha sāshapra, masārarsālala Varivarali ning ngateilaga, pangshap pokhuilaga, sāshap khavai ithum hotnāsa kaji pa chi hāngkhangai vang ina chi explanation kasāna wo. Ara Matthew chapter 22, verse 37 to 39 pāsa. Hilila ithumli Varivarana ithumwui mirin ali ngarumda ringpaimei khavai, kala ithumwui mirin kashung leiyāmeida ringkhavai vangda ithumli hithāda ngashitmihaida khaleina. Ngashit kahai hi ithumwui Vareshibingna, i changda, nathumla changlaga chang, ithumda, i thāda kachang ning leida khaleibing hi pailāk eina kakhui lei jidala, kha hi ngashitmi kahaina da, ngashitmi kahaina. Ngashitmihaokida hi kakaibingva, sāmanva chiwui athishurda samphanglapai da khui. School li Monday, Wednesday, Monday, Tuesday, Thursday, Friday hi school uniform hi ngashit kahaina hi. Wednesday mang uniform day maningmana. Chili uniform masingla kakābing chiva thāda shimshok papamki jina. Class mazangsangla. Ithumli hi ngashitmi kahaina Varivarana. Hi makasābingva chiwui athishurda school liva shim kasam unghaoda laktamnaobingliva Varivaranava ithumli kathāda rārāsāni khala chiva matheirarthula. Kha Varivara kharā atam tharanva chiwui athishurda nala ila sāman samphangki jina. Matthew chapter 22 verse 37 li kathāda hāngkhala jilaga, Jishuna ngahānkai, nana nawui Proho Vareli na wuklung, na manglā, na ning tongtingda leishi phalungra kajina hi. Phalungra, sāpaira, phalunglākra da sangkahaina. Chieina ara verse 38 li, hina mataimeikap kaja khare ningkhamina. Mataimeikap kaja khare ningkhamina. Ningkhami ungchāli hina mataimeithui chi thāthuli. Chieina verse 39 li kapā eina, nawui khongnainaoli na khalatta leikashi thāda leishi phalungra kaji hi ithumli hi ngashitmi kahaina. Mikumo vang masālāk kahai otsangda hi. Kha hi masāthura kha, ithumwui Vareshi kasā runo, Varivarali ringkhangarum runo, hipa hi masāthura kha perfect kajipa chi, makararki kajipa china kasakpa dalei. Mikumo vang masālāka, kha Varivara zangda Varivarali pokhuilaga kasā atam tharanva, ithumla kashapra kajina. Manglārin hi chithāda kashapa. Manglārinwui tungli leikahaina. Manglārin ina iramli hānghāng chi, manglārin thihaira, manglārin kahaira, manglārin hapta akhali yupta kākapai maningla, kashāngbingna hapta akhali zingkum akhali shānghaiakha a likhuilaga kashānglākdala. Zingkum khanili tolan shim semkahaira chi, story mati phangā semkahaira chi, awui lei chida machukpaila. Likhuilaga sādala. Kali vaokida. Manglārinla china wo. Aja ning ngateihailaga yupta hapta akhali, thangkhali makāpaimana wo, mathang mathang kāki jina wo. Cham katāla chithāi. Okathuiwui cham katā. Thangkhali chupta chamtāhaosa chi. Makaphā lei sālaga chamtākahai madala chiya. Kha kachangkhat khangachāwui eina, nature wui eina chamtāi chi, chamtā maman, chamtā maman, chamtā maman ki jina. Tākam eina manglārinla china. Manglārin thisanghaira jiakha torchlight battery chi kathi khipāna theida, mathang mathang thitā maman, thitā maman tāi jina. Chieina ara, hi ithumwui vang masālāka, kha ithum khalatta Varivarali, zingkum hiwui theme hili yanglaga, Varivarali pheisinlaga, Varivarali shailaga, ithum khalatta Varivarali seihā sāmamanda, ithum chuikā khavai, mathang mathang thāda, nawui khongnainaobingli maleishi kharar chila leishishap khavai, Varivarali ninglo khareliva, achakumva ningmang misāla wuklung mazangla, ningmang leishisā, wuklung mazangla Varivara leishisāla, achakumva ningla wuklungla, yangla tongtingda leishi khavai, Varivarali mathang mathang hamsanglaga seihā sāmamanda kasā atam tharanva ithum hi sāshapra kaji hi ina theikhui phaningkhuida thāda ramnaobingli aja hithāda ili chance khami eina ngasoda ina chi hāngkhangaina, chi hāngkhangaina. Chieina ramnaobing, zingkum kathar samkaphang eina ngasoda ithum hiya, ithumwui vang lāka da, Talui Baptist Church na mi mashāli shimkhur, shimlak shimlakli pastor na deacon bingna thānlaga mashā mashāli seihā mavāsāmirarthula. Iramva shimlak chunghaoda, ajava arui Sorathen kathāsi jiva pastor na zatshap lapai, Sorathen kathāva shimlak makuta khanda. Da chithāda zatshap lapai. Kha iram hi yākha hi pastor mashā mashā changla vāsa zingkum pheirot haoki jina. Chieina pastor mashā mararthuda as a pastor sāda, Taluinao saikorali Varivarali seihā kasā atam khuikā ngasakphungra da aja phālāk eina hithāda ithumli kachip ngasaklaga church li, Varivarawui kathara church li khalatta ning ngateikhui khavai da, khalatta Varivarali hamsangda, Varivarali pokhui khavai da atam khamina. Atam khami eina ngasoda ithumwui theme li yangkalaga, ajakumva i Varivarali ngarumda ringlākra, i kala ishi shimkhur ringlāk, iwui naongarā changsanlaga Varivarali ngarumlaga ithum ot mangā khuivāra kaji hi tuingashit khuingasakngai. Tuingashit khuingasakngai. Ara naomeikapta ina khararchan, preikhar sāra da kasā tarākha, preikhar masāpaila pākahai tarākha lei. Anili mi khipānakha tandi eina nani ngakumlu machimana. Kha mayar ngalā sāda leilaga leishingarokda ini preikhar sāsa da tuingashit sālaga ungshung kahai atam tharanva macharngarokmada, macharngarokmada. Nana sāngai chi nana ruru vāsāthuiya, akharana sāngai chi akharana ruru vāsāthuiya, naongarāna sāngai ruru macharngarokmada, pakngaroklaga, pakhailaga, akhara maleima, apreiva maleima da ringda khalei hi okathui tarākha, okathuili tarākha leipapamhai. Iramlila leihai. Chungmeida shokluiphura, khi khiwui vang, Varivara machangmada. Hi khiwui vang, preivana awui kaphaning sāthuiya, akharana awui kaphaning sāthuiya, chumi khangarok, hāngmi khangarok, khāngmi khangarok, machinmi khangarok, yangmi khangarok makhaleiwui vang hithāda shimkhur preikhar paklaga ringkahai tarākha leikahaina. Hi khiwui vang khala da apā atam tharan athang ina kahāng thāda leikashi makhaleiwui vang. Chumi khangarok, phungmi khangarok, khāngmi khangarok makhaleiwui vang hithāda leikahaina, leikahaina. Ithumla Vareshi sāra kaji hi nali khipāna tandi sāda? Khipānakha tandi masāmana. Kha na khalatta, i khalatta, Varivarali, i Varivara nawui mi ngasāra, i nawui yaonao akha ngasāra, i nawui rao sāra da tuingashit khuilaga, ithum khalatta kharāna. Nashāvana sālu jila. Nashāvana sālu da sākha china nguihaira yo, rukahi khuili furuma. Rukahi khuili fuki tala. Chila leipai kho iramli. Avāvana Vareshi sā chieina ara zingkum rāraida ne ruhi kaolo da tang. Machuk kakhui maleila ruhi kahai. Kaje Vareshi maningrang. Varivarawui, Varivarali mahamsangrang. Varivarali mamisangrang kajina. Chikathā lei kaje machukpai naoda. Kha ina hāngda khalei pava, ithumna, ithumla Vareshina da, Varivarali ngashik, i Varivarali ngashiklaga ringphungra, kharinga Varivarana. Apuka paka kasā Varivarana, i ali ringrumra da, khipānakha nali tandi eina Vareshi masāngasakmana. Kha na khalatta Varivarali seihā sālaga tuingashit kakhuina. Tuingashit kakhuina. Tuingashit kakhui chili nana, ana sālu da makasā leisākha nani pakra kho. Kajipa chi hāngngai. Kajipa chi hāngngai. Nani pakra kho, preikhar kapak thāda. Varivarana, Varivarali, ai ini partner sāsa da ngarumhailaga, nana Varivarana sālu kaji chi, mai arui hon mamang pakmadala. Kha moreiwui sequence hi thaklāk eina kharā ngavā, huilāk eina kharā ngavai wo, iramli kha hui jidala. Thaklāk eina kharā ngavā, huilāk eina kharā ngavai. Mathang mathang rālaga, nali kathi eina tandi khami. Katek eina tandi khami. Khangapeo eina tandi khami. Rāpapamki chi tākahaina chi. Mangarumkapai rāra kajina. Chieina ngarumpai khavai, ngashitta ngashithaola, Vareshi sāra da, ithumla, ithum sāshap khavai sāsa kaji hāngngai. Isaiah kapā atam tharan, Isaiahna, zingkum hili, Isaiahna khi, zingkum hili ina hila phaningungsangngai zingkum. Vareshi sākha ngachilāk eina kasāla ngavai. Tharinglāk eina kasāla ngavai. Kha Vareshibingva mangacheepaimana. Shipaina da hānga. Shipaina da hāng, mangacheepaimana. Shipaina ngachee rai thāda yuira, mangacheepaimana. Panglu kajina. Chieina Isaiah kapā atam tharan, mangacheelākalu, ina nathumli ngasomida lei kho kajipa chi Isaiahnala hānghai. Isaiah lairiklila chithāda hānghaida lei. Arui rākada khaleibingli ina hānghai pava, mangacheelākasi. Kha ithumli Varivarana ngasomida lei. Varivarana ngasomida lei. Ithumna sāngaida ningna leiakha, ithum sāshapra. Mangacheelākasi. Zingkum hi 2020 va khangacheena pemkahaina. Ukhrulli kapambinglila Taluli machangkhangasak, Talu einala Ukhrulli mashokngasak, Imphal einala kakāla makāngasak, ngachee rangrang eina pamkahaina. Kha ara zingkum kathar rākahaina. Zingkum kathar rāhaokada nawui kaphaning plan la ngateida zatthuihaira. Iwui kaphaningli Varivarala plan ngateithuihaira da khui. Ara phākhamei plan semhaida leilapai. Nala phākhamei plan semkahaina da ara, ila semkahaina da. 2020 li mungkashung mavākashung chi ara hi, hinana da theikhuihaoda phākhamei plan semhaira. Ithum mangacheelākla muivākhavai sāsa kaji hāngngai. Khanaowa sāda, i kala iwui shimkhur kala Talu Ngarumlongwui on behalf eina ina zingkum hiwui thāda ramnaobingli phaningungngasak chingngasak khangaipa tui akha Bible text akha ina pāngai. Joshua chapter 24. Joshua chapter 24 li. Joshua chapter 24, verse 14 to 15. Chiwui vang eina Proholi ngacheelu. Ning kathar eina, ning katong eina otram ngathālu. Navāngarāna kong makānda pamlakha, kala Egyptli leilakha, khokharum kameo chi horhaolu, kala Proholi otram ngathālu. Nathumna Proholi otram mangathāngaiakha, navāngarāna kong makānda leilakha, khorum kasā kameo chili, kameo chika Amor ngaleili pamlakha, khorum kasā kameo chikhala kachi aja kapangkhuilu. Aja kapangkhuilu. Kha iwui shimkhur eina iya Proholi otram ngathāra kaji hi ramnaobingli hi naolāk eina hānga. Hi decision khuiki kaji, kapangkhuiki kaji, ithum khalatta individual khalattana. Joshuana hānga, Varivarali ning kathar eina ngacheeda otram ngathālu. Varivarali otram mangathāmara jiakha, nathum, ithum rida kong makānda pamkasā kameoli khorumkasā chili khorumrula, ali sheba sārula, aja kapangkhuilu. Talunaobinglila ajana. Aja kapangkhuiki kajina, ai Varivarali makhorumki jiakha Chapili khorumphungki tākaila. Khangatei option maleithula. Ai Varivarali khorumki jiakha ajana. Kha Joshuana hāngda khalei pava khikhala jilaga, i kala iwui shimkhur, iwui naongarā zanglaga, i preiva zanglaga, i gahara zanglaga, iya kharinga Varivara chili otram ngathāra kaji pa chi kapangkhui ngasakngai. Khi kapangkhui ngasakngai kaji hi ramnaobingli ina hāngngaina. Ningshihaira, khamatuili iva tuila chuihao, makapai, athang ina hānghaola, pailāk eina ngarānkakhuila, sāhaoda mavākapai, mavākashungla tarākha leisālapai kaji. Thāda thought sāda thāda ina nathumli khamina, i sāhaowa, i theimei kaji pa maningla, machukrumpai khavai, zingkum hili ringvāki kaji idea share sāngarokla ithum ringvāpai khavai kaji hi hāngngaroklaga ithum iwui einala tamkhui khavai, Varivarawui tui einala tamkhui khavai khalei chi tamkhuilaga ringvākha mashoi mapanla ithum Varivarali ringrumra. Ot mangā lei, ot mangā khayuiya, ot mangā ngasāra. Mirin kateokha ringphākhamei, athang ina haokaphokli kahāngda, mirin kateokha ringphākhamei mirin chi ringphalungra kaji hi hāngngai. Ningshihaira, Varivarana somiranu.